longta dengue kiso kelong aphai bangkre hinian keklang. Dipu along dress and delight butika kulat kangpu. Lirbon terangpi Tribal Queen India 2022 along bold and beautiful aman kachapalong don. Karbing live prime time berta long pen ni sami juli baby non RJ tha berta ton pen. Non malom Assam state along dengue kiso kelong aphai arni wang kang dang bom asonsi Karbing long district along setami kiso aphai nang ingdang bom lo. Bangso dengue kiso non amat Karbing long district along setami bangkre hinian dengue kiso kelong aphai nang batang lo. Ilitum dengue kiso mate chitim kachepa checkpen kachepa jog jiaphan hemkom hemrai langbong langpler kachiti wok kapa videt pen hem along kachepang thirpen kidu kinang sor athe non malom chitim ke checkpen a jog ka phere memya kiso mate dengue kiso pen kachepa jog duna bang akinang sor Bangso phota Karbing long district along tako ansi bangso dengue kiso kilong ma klardak pen kachini jiaphan joint director of health services along homri damlo Bangso Hood, District Vector Born Consultant Obed Kilingpen nang pachini don. Dengue case official jud dun itum la Elijah ki test bang athema dengue case ke red kit ta ki test do bonstan itum la ke official ande official dun itum Elijah ki test la ke nona man itum positive 12 la pen itum ki test tang thongkebra proxy lo nona mat non la son arjulong lang nitum report la si mo penia report do pute nitum pachini thuji positive kelong bang kreni Dengue ke so non malom kangdang bomajok health and family welfare asai campaign do de sang se pinsi rad phan dengue ke so pen kachingrai thekjia phan claim pon bomlo Itum health and family welfare pen penang akam nitum dengue nitum ka control fan penang akam nitum claim lo nitum sang sepin pen aning samlo bote nitum fogging operation sita nitum up lo mihi ke up dawai pen si nitum sitim ke knockdown ni fan nitum aning sam te claim pola pen source reduction kinang sot lo source reduction la ke nitum sitim nama ke duadim lahai kadu ka vedim nitum ke safa lahai stan tum town committee pen stan nitum claim lo la pen nitum health department pen stan nitum da urban IMPW asa la pen tebok terai MPW an santum dakwan LC daksin alom nitum ke pakliam lo la pen nitum la det kali nitum musuri sita introduction of bed net pulo duai musuri long nitum duai kipi la circumstance tum penangan nitum nolong continue lo ke claim Dengue kiso kipa meja phan non amat ke dowai la pusona velang nasi dengue kiso pen koson bensi kachingrai thekjima bangso phudak setame pherangke thengno district vector born consultant Obed Kilingpen nang pachini don dengue long lok te isi bangge lahen lo dengue bang specific treatment avelang la pen vaccine sita non mat ulai lelang la si main kachipang rai bangke nitum sitim mang cepat cek dan pola pen isi bangke sitim bangke anardo si ke cek lasi imetang personal protection awete nitum pilo dengue ban nitum cepat jok tek lasi nitum kaista long sleep enangji pen la pen joy hai hu sita nitum long sleep endokte pinangan ke nitum sitim ke cek pen cepat jok tekji news report Karbing long live Jisu aphan ke kroyara ratum jasemet pangri pangdona hut kaching thang jasemet suwardo pindeng mate gaun kenangji pulote katebok nai setame dimapura long anke dambek nangko bangso kisung pen ke jogje aphan pura dipurong ki mianim supi me albanese milik pia hin pen matha ponsi pini dipurong supi along dress and delight botika kulat ingpu ponlo bangso kulat kangpu ponahut Karbing long Presbyterian Church Synod Senior Executive Secretary Reverend Primingson Milik Aridengpen Arnam Ardomsi ingpu ponlo
labang so dress and delight butika kula dalong nangli kenang sot ahormu kelong ponji lake wedding gowns veils flower girl gowns frock pendanglo ason kenang sot ason long ponji Me Albanese milikpi bangso asai keklem ponjia phanpura New Delhi rong sopia long an aseke nonamat en pon bomlang setame karbiang no rara phan setame kinang sotpu kimatha pen seke tangtia ko pen setame di pholong bangso kulat nang ingpuro pusi ningje pon Nilimen me Albanese milikpi so abuti kan ngerong tiklo tay tumhan family tumhan tan ne employment churu party lo lapen so boutique lagi ladak nang litum bridal gown long ni lapen design ki do tang sample ka dolo lapen nang litum jong sila design kan ta nai ni roi ni hotel so sa do lapen ready made kan litum work on deal on lapen ada bridal gown jo takali mane traditional me lapen long ni arling ada masar lahai tayar ka long ni kasi nang litum wala nang thang design chpai sa ta chok nang ilaso apu ha pili nang ne ke chari don na puson do oh ini ki ni Delhi se do hadak non training and banglang an hadak ta nali boutique dolo hadak in puno se ta dak bang la sona wilang mani la son bridal boutique dang ya la asimani hadak ke do tum han mani non ke bang bagadim de mapur nagalan ba hadak kuimal hai se dam bom mati di asimi thang ta dak ta do nang po ni bang kamatha ponsi la ka pon lo asola seta me mo prang chingtho bom pos pesin chithelo News report Karbiang Long Live Kiramtang Priya Chikloni Phaikre ke thom pen kre troker ni an Chhattisgarh arong sopi Raipur along Global Tribal Conclave surihini ra engkora hini padoponlo Bangso conclave ka padopon along Tribal Queen Foundation atum kachepatir pipen Tribal Queen India 2022 uphan kangwai kachepate setami padopon Bangso ahut Assam pen Jossamet Karbiang Long penta Dipu ward number ke thom rong sampriya mekar longki terang pen kakrung teron pia tuma sopi sami lirbon terang pi chepate donsi bold and beautiful a title mate aman chepalong donglo Sonsi Elaliphan Tribal Queen India kapache thangja phan Assam Ambassador arpusitame Tribal Queen Foundation e hinpen lirbon terang pia phan pekponlo Global Tribal Conclave laki inglong asomate Tribal akhe atum kaching thudun thekji labene me thang ilamiki jutang jobat ke paching thur thekji aphan mangponsi aning kanwang setami padopon bomlo Nili men lirbon terang pi nili dak difu rong sampri si tu ik nili la dak kasang ko Tribal Queen global along chepate dun lo chepate dun nadim ta Raipur Chhattisgarh ala dak nili subtitle इनके फर्स्ट डिवीजन बंग दुन इकल है सबटाइटल बंग चलोंग दुन इकलो बोल्ड एंड ब्यूटी निंग अरोंग लो जे नीली कार्बी अखाई को रात अंगनो पचिनी लो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म अलोंग सिली कार्बी को आजाती दो चेथान इकलोंग लो अमात प्राउड मोमेंट जो निंग अरोंग इकलो Lirbon terang pipen kachethan pona tengke India angkang pen kaddo kabe bang pharoke thom sosiatum audition pidunlo lasong bong pen bain koraner kya tuma phan ingvailo lapen latumang bongsi chepate ponlo lapuson chepate bong bang bomsi top 5 anang deng chepali dunsi bold and beautiful a title mate anong e chepalong dunlo anparta bang kep ke angtana det pen atumsi amit hanga khe apinding sumpot pen chepaklang dunlo Nili chepate dun kangtung anso se laga ilikai karbi akai rat angno pachini kangtung international platform mo next year anso se nili first position along si chepa dun kangtung mo next bang ke Canada ne te Dubai ta hai so phanda nili non preparation bom Ola bangket la Dubai ne Canada lo ngapa Dubai bang lo la bang la mat lo
and every year lo so program ki doi location bang international level international kalilo first ke laso non ason national po wala place bang si avenue bang si larbom po India bi po ke Dubai to lason belek adin lo bi po tribal queen non that nang ma ke thingsi 2018 first Adirani Hindi pen lokulo te Adirani Pulamati English pen bang si tribal queen la Urisa aluso first tribal queen lo Kachepati ahut nilihin pen karbi pia tum hako banda kacheng thangason jiso jirik sibu piba pen oso ke ba he hui kachepindeng pen ku ha khai hui otponsi chepaklang donlo bangsu kachepati dunalong karbi khelam the phuthak Dr. Dhorom Singh Teron pensi nang thandonlo lapen la soprak stami alang le phan ka choro setami pajolo anparta la puson kachepati dunalong pen non kachepati dun thek lake fashion designer Maluti Kropi kepaklang ateng pen kachali dun lapen nili pai kai ke nang karjab dun pensi chepati dun pen man chepalong dun long luposi ningjepon non bold and beautiful a title kachepalong dun pen kiwangje ningkan Dubai kalite Canada long international angdeng kachepati dun ja phansi chisik pon luposi lirbon teran pi pen chethan pon news report Karbiang Long Live Pinyada Porphai Kebra Minute Likep Malom Arunachal Pradesh Siang District Singing Arongalong Indian Army a helicopter Clodam Chok Tuting a headquarter pen kilometer in Koira Po Ajak Kahelua Dimalong Si Bangso a helicopter Clodam Choklo Bangso India Army Hal Rudra helicopter ke Klo Chok Dimalong Nonamad Kipajok Dunja Phan Cycle Bomlo Bangso a helicopter ke Clodam Lake Singing Arong Mate Ahawara Longsi ke Clodam Ajok Kipajok Dunja Phan Setamia Kisung Dokoklo Kiklodam Pira Dimalong pen Langdam Pulote Tuting a headquarter along pen kilometer in Koira Po Ajak Kahelo Dolang Kiklodam Chok Dimalong an Towar Kiledam Thor Kavidera Jok Halada ke Doara Phan Kipajok Dunja Phan Setami Akisung Nang Dokoklo Guwahati Defense Pro Ahin pen ke Pachini Pona Thenke Bangso helicopter mate ALH ke Klodam laki ada Porphai Kebra Minute Likep Malomposi Thanpon National Desk Report Karbiang Long Live Kedamtang penanganan ingkan pen Karbiang Long pen West Karbiang Long District angkang resim kangtang ke ot ok chumprana song ke dup pikajok so luk soda mongwe ke pajap long le de jia phanpura Assam Sarkar hin pen Armed Force Special Power Act 1958 nang bilo Armed Force Special Power Act majiti hek pen AFSPA along ke pa bonpon nijang Karbiang Long arlo along disturbed area pusi kedamtang porahot ke pa bonpon do Labangso AFSPA laki gedamtang Progressive Kebra Phokebra nerke peningkan aronalong kedo Assam Government pen West Karbiang Long District hini aphan disturbed area po akoi thapon lo Labangso akoi karwak pon laki gedamtang pinang aningkan pen lo Bonta Asia birta ke me laki nijang Karbiang Long District aphan disturbing area po akoi hek pon lo pusi Assam Government hin pen pachetak pon lo West Karbiang Long alo reng dok reng ni pen ketu ke thak rat amolok aphan ang thek patini pansi Bangso district along pen Armed Force Special Power Act abang Assam Sarkar hin pen JN pondet lo Mon sama to mon pen rat ketu ke thak among be thek long si Union Home Ministry long an lo pali pon lo bonta Assam along rear lo long Troga district along chiklojon Troga Harman Armed Force Special Power Act aron atang pen pabon pon bom lang AFSPA aron along ke do bom a district men napuson henlo Karbiang Long Dibrugarh Tinsukia Sivasagar Saraidio Jorhat Golaghat pen di Mahasawa district henlo News Desk report Karbiang Long Live Pini Prime Time abirta ki na ponsi kang Tony lo